Saludos, buenas tardes, GTEC Auto por aquí, tu centro de autodiagnóstico en Lares, diagnóstico certero, no pierdes tiempo ni dinero. Espero se encuentren bien, hermoso día está haciendo hoy, súper soleado, una calor excesiva, pero tenemos que seguir, hay que seguir mi gente. Miren, esto es una, vamos a buscar información por aquí, aunque yo la había escaneado, a ver, la tenemos por aquí, vamos a ver. Hoy es esto, discúlpenme. Una 2007 Toyota RAV4, entiendo que es 4 cilindros. Vamos a ver si es verdad. Disculpen, estoy con una sola mano, por aquí estamos. Vamos a ponerle la varillita por aquí. Eso es así. Ahí lo tenemos, una 2007 Toyota RAV4. ¿Y qué año es? 2.4 litros. Muy bien, el caballero me dice que la compró hace poco y le está dando unos fallos, unos jalones, unos problemas, pero que no hay luces prendidas, que todo está bien. Yo le dije, no tiene check engine. Me da unos jalones como si fuese bobina y le dije, pero es que se supone que te prenda la luz de check engine y parpadee si es bobina. Pues me dijo, no, está todo perfecto, no hay nada en el dash. Y dije, está un poquito raro, pero vamos a ver. Pues vamos a escanearla por aquí delante de ustedes. Vamos a colocar esto por aquí, que es el primer chequeo que hago. Déjenme cerrar la puerta. La compré hace poco, recuerden. El primer chequeo que hago, se supone que una vez usted coloque el switch en on, aparezcan todas las luces, ¿ok? O sea, check engine, airbag, vamos de nuevo, VSA, traction control. Hay unas que están faltando. Y aunque usted no se da cuenta ahora, yo le aseguro que algo le hicieron. Le pusieron tape o le dañaron la bombillita. Algo pasó. Pero anyway, tenemos el switch en on, ¿verdad? Vamos a darle un Smart Detection a ver los códigos que tenemos. Y se supone que no haya, si no hay luces, no hayan códigos. Pero ya ustedes pueden ver aquí 15 códigos en la PCM. En el ABS hay uno. Les aseguro que hubo mano criminal aquí. A veces hacen eso para venderla, para que no se vean las luces, y como las personas no saben. System list, míralo ahí. Cilindro 1, 2, 3, 4, System to Reach, Master Flow Sensor, Performance, System to Reach. Nuevamente se repiten todos. Ok, so antes de mostrarle algo, vamos a mirar ese Master Flow Sensor, a ver qué hay ahí. Ok, y este es el Master Flow Sensor, míralo aquí. Aquí ya se ve que esto está roto. Aquí tiene unas letras que dice, creo que dice posiblemente un autoparo o algo se lo vendió. Como pueden ver, dice made en ¿qué? Made in Taiwan. Made in Taiwan. Eso no sirve. Eso es que botarlo a las millas. No sirve. Posiblemente todo el problema viene de aquí. ¿Ok? Pero vamos a hacer unas pruebas y vamos a verificar todo. Eso es muy barato. En cuanto a lo de las luces, yo le aseguro que le borraron luces. Vamos a ver si lo puedo hacer aquí frente a ustedes. Vamos a dejar esto por aquí. Yo puedo desmontar esto con una mano. Esto es sencillo, para el que no lo sabía, mira. Levantas aquí, sacas el cover. Vamos a quitar el switch. Ok. Mira, no hay tornillos. Nada lo está aguantando. Perfecto. Los tornillos de aquí no existen. Vamos a sacar esto por aquí rapidito. Esto lo voy a estar haciendo todo con una mano, mi gente. Deme un segundo. Vamos a colocar esto por aquí. Aquí usted oprime este clip y lo saca hacia afuera. Ahí está. Ok.
Vamos a llevarnos este clúster, que esto salió más fácil que nada. Vamos a ver qué sucede con este clúster. Vamos a ver qué hay aquí. Les aseguro que o tiene tape o están pintadas las bombillitas. O las fundieron, no se sabe. Vamos por aquí. Voy a colocar esto, este tripod, y seguimos aquí. Denme un segundo, regreso con ustedes ahora. Voy a colocar el teléfono en la base. Ok, saludos por aquí de nuevo. Miren, esto ya ustedes vieron que no tenía tornillo, el cover salió súper fácil. Esto alguien lo trabajó. Vuelvo y repito, él la compró así. No, él me dice que tenía unos fallos, pero no había luces de check engine ni nada. Les voy a mostrar. Esto viene una herramienta especial, pero en este modelo como tal, ok, es simplemente hacerle un poquito de fuerza en el mismo centro y sale fácil, ok. Vamos a colocarlo por aquí. Igual este es un clip nada más, sale bien fácil. Aquí está. Lo mismo con el de igual a este. Ya está. Ellos tienen unos clips, unos hold down que están aquí. Voy a buscar un poquito más de luz para que puedan ver mejor. Vamos a ver si ahora podemos ver un poco más, con más claridad. Estoy acomodando la linterna. Dame un brequecito. Ok, muy bien, perfecto. Esto aquí tiene un clipecito, lo puede ver aquí. No tiene que hacerle mucha fuerza, también sale con solamente oprimirlo un poco. ¿Ves? Aquí está, es como un tipo de seguro. Lo mismo acá. A ver si salió volando, vamos a buscarlo. Aquí está. Igual este del medio, vamos a aguantarlo por aquí. Ya salió. Ok, miren, bien sencillo. Esto luego, como lo tocamos con las manos, pues lo limpiamos. Ustedes se fijan, miren aquí las luces. Aquí las pueden ver. Está ahí, ¿ves? Y aquí hay más. Muy bien. Vamos a poner eso aquí. Y vamos a ver qué encontramos. Ahí lo pueden ver. Déjenme alumbrar un poco mejor aquí. Ahí. Déjenme buscar algo. Yo tengo algo aquí. Muy bien. Pues ustedes ven estos huequitos que están aquí. Mira. Hay a veces que los pintan, hay a veces que le ponen tape. Ahí lo pueden ver. Ustedes se fijan en este que está negro. Ese tiene pintura. Casi siempre es Sharpie. Vamos a agrandarlo un poquito más. Ok. Por aquí. Este. ¿Ves? Tiene que ser así. Como un tipo de cristal. Como estas. Y aquí que tenemos, miren. Tape. Tapando la bombilla. Y aquí que tenemos tape. Tapando la bombilla. Y aquí lo mismo, igual. Tape. Tapando la bombilla. Y aquí hay otra más. Tapando la bombilla. Vamos a ver si hay algo más. Tengo muy poca luz aquí. Vamos a ver si puedo. Ahí lo pueden notar que hay otra pintada de negro. Si se fijan, ¿ves? Todas son como un poquito amarillas y esa está pintada de negro, mírala ahí. Entonces hay que limpiarla. Déjame buscar algo para limpiarle esa pintura que tiene ahí. Regreso ahora.
Ya estoy por aquí, ¿ok? Quiero poder alumbrar mejor para que puedan ver todo. En un segundo, estoy con ustedes ahora. Ok, vamos por allá. Ven aquí. Esto muy suavemente. Vamos a agrandarlo un poco más para que lo puedan ver. Mírenlo ahí pintado. Vamos a raspar esa pintura. Ahí está la bombilla, ¿ves? Igual pasaría con esta que está acá. Esa que está ahí adentro, miren aquí también está pintada. Vamos a ver si podemos, ahí está, miren. Esta es pintura negra. Ahí está. Ahora se pueden ver todas, no hay ninguna tapada. Ok. So, nada más para hacer algo, para que ustedes vean. Voy a colocar todo aquí de nuevo. Y vamos a ver si ahora aparecen las bombillas en el dash. Vamos para allá, vamos a sacar mi teléfono de aquí. Ok, vamos para el vehículo. Por aquí vamos a colocar el conector. No vamos a conectar agujas ni nada por ahora. Queremos ver si todas las bombillas alumbran y están ahí ahora mismo. Okay. So, ya estamos, aquí estamos. Vamos, se supone que con todos estos códigos que tenemos, van a haber 3 luces prendidas. Les voy a explicar cuál es. Vamos a cerrar la puerta. Vamos para allá. Aquí está la llave. Miren ahora. ¿Ves? Ahora tiene check engine. Y por acá tiene varias más. Vamos a ver qué hay. VSA. Vamos a prender. Ahí está prendida. Así que ahí pueden ver por qué tenía tape. Vamos a quitar la parking brake. Parking brake apagó, que estaba por aquí. Pero ustedes ven VSC, traction control y check engine. Y este es el de las gomas. Ok, so eso tiene sensores malos, por eso parpadea. Cuando prende el check engine, siempre te va a prender en conjunto VSA, VSC y traction control. Esas 3 siempre prenden juntos en Toyota. Ok, so ya ustedes ven. El caballero la compró pensando que no tenía ningún problema ni nada. Y miren lo que es. Le habían puesto tape a las bombillitas de check engine, traction control y VSC. Nada, voy a diagnosticar lo que tiene. Y lo que encuentre se lo añadimos a este video para que ustedes vean. Ok. Pero para que vean que a veces nos engañan, eso es bueno hacer un buen diagnóstico. Ahora yo no voy a tapar nada y lo vamos a arreglar correctamente. Vamos a dar todas esas luces ahí, por si acaso en un futuro hay algún problema, pues nos indique con el check engine que debemos verificar el problema, ¿ok? So, nada, le subo un videito más luego. Voy a diagnosticarla ahora, a ver qué está sucediendo con todos estos códigos que tiene aquí, ¿ok? Que posiblemente todo sea el Master Flow Sensor y por eso nos limita los cilindros, ¿ok? Pero nada, voy a hacer mi diagnóstico y les dejo saber. Nos vemos ahorita. Saludos por aquí de nuevo. Mire, como pueden ver, el plug está hecho pedacitos, pero eso no tiene nada que ver. Eso lo podemos reparar.
Quiero empezar primero con el Master Flow Sensor, porque el Master Flow Sensor es el sensor más importante que tiene aquí. Nos lee presión barométrica, nos lee temperatura de aire y nos lee el volumen de aire que está entrando para que la computadora que está aquí haga sus ajustes para la mezcla, ¿ok? Si le quita demasiado, nos podemos quedar con poca gasolina en los inyectores, porque le quita bastante, entonces empieza el misfire, que son los fallos de cilindro, ¿ok? Ese es uno de los problemas. O a veces te tira mucha gasolina, todo depende. Pero en este caso nos están fallando los 4 cilindros. O antes de ir aquí a ver qué tenemos, vamos a trabajar con esto. Quiero mostrarles lo que es uno Taiwan, que miren, no me lo invento yo, ahí lo dice, Made in Taiwan. Esto es basura, no compre esto, mi gente, eso botan los chavos. Y a uno Toyota original denso, ok. Vamos para acá, miren, vamos a mirar la parte interior de donde están esos sensores y lo que son las resistencias. Miren esa resistencia, déjenme buscarlo un poquito más ahí. Miren esas resistencias como son, perfectas, ok. Ahora miren la del Taiwán. Eso no sirve, mi gente. Son un invento loco que hacen ahí para que trate de funcionar, pero eso no funciona. Miren eso. Todas viradas. Son inventos, mi gente. Eso, no compren esta basura. No gasten dinero en esto. Esto no sirve. Aquí hay unas marcas, aquí no sé lo que es. Marzo 724, CPTR, RGP, no tengo idea. Pero me imagino que el que se lo vendió le puso ese código ahí, porque eso a veces son códigos para saber si es el de él o no. Así que voy a montar este original, ok. Yo siempre tengo de ellos por ahí, los guardo. Los clientes a veces me dicen, no, yo solo quédate con él, olvídate de eso, vamos a ponérselo nuevo. O si no, pues cuando le hacen malos diagnósticos me los dejan. Y siempre tengo uno que otra pieza por ahí. Vamos a instalarle este y vamos a ver cómo funciona, ok. Vamos para allá, veo ya mismo. Saludos, seguimos aquí con la Toyota RAV4, mi gente, con el fallito que dice el cliente que tenía, que supuestamente estaba buena, que no tenía luces encendidas, que ustedes vieron en el video, lo cual pues no pudieron encontrar el problema, le pusieron tape para venderla. Perfecto, no hay ningún problema, llegó al sitio indicado y aquí estamos diagnosticándola. Ya encontré el problema y les voy a mostrar, ok. Como siempre, nunca dejar pasos por recorrer, ok. Le hicimos lo del que le comenté, le cambiamos el Master Flow Sensor, corrió mejor, mejor fuerza, despegaba mejor, pero en baja, cuando la dejaba en baja, seguíamos teniendo en data misfires, ¿ves? 301, 302, 303, 304. Solamente en baja, no me fallaba corriendo, ¿ok? Y volvemos de nuevo, como siempre les he dicho, que el escáner no repara vehículos. El escáner nos da puntos de comienzo y nosotros, basado en la experiencia, hacemos nuestras pruebas. Para que ustedes vean, ustedes vieron todos los códigos que habían allí y en ningún momento nos dio código de lo que yo acabo de encontrar. Yo fui más allá, verifiqué todas las bobinas, son nuevas, ok, nuevas de paquete, mírenlo aquí, nuevas, no hay ningún problema con ellas. Déjenme sacar este spar rapidito para que ustedes vean cómo están esos spares nuevos. Entiendo que ya le hicieron cadena de tiempo porque veo silicón por aquí. Está bien limpiecito el motor. Tal vez repararon, hicieron algo. Vamos a sacar ese spar para que ustedes vean que son prácticamente nuevos. Miren, nuevecitos. Ok, ningún problema con ellos, todo perfecto. La dejé enfriar un buen rato. Saqué el cover de aquí. Está por ahí en el piso, mírenlo ahí. El abaniquito, sin esto no se puede trabajar. Porque está candente hoy. Y miren, como siempre les digo, siempre hay que ir un poco más allá. Ya ustedes saben o se imaginan para dónde voy. Ya me conocen. Ya saben cómo trabajo. Vamos para allá, vamos a ver ese catalítico, a ver qué sucede. Ok, y no teníamos código ni de catalítico ni de nada. Vamos a colocarla. Ok, vamos por aquí, vamos por aquí.
Ya yo saqué el sensor de oxígeno. Vamos por aquí y miren con lo que me encontré. Vamos por allá. Vamos a ver si consigo aquí el mejor ángulo. Vamos, coopera. Es que está tan caliente. Todavía está caliente. Miren eso. Vamos a buscar un mejor ángulo. ¿Quién me está llamando? El caballero me está llamando, pero está ahí. No sé por qué me está llamando. Miren eso. Colapsado, miren. Miren cómo está ese catalítico. Colapsado. Roto. Ok. Caramba, me gustaría darle una mejor imagen. Vamos a ver si la consigo antes de que esto se caliente tanto la cámara. Ahí lo pueden ver. Eso está grave. Déjenme buscar un mejor ángulo. Vuelvo. Encontramos una mejor imagen. Tapé el escáner un poquito para el reflejo de la luz. Miren eso, miren cómo está ese catalítico. Está colapsado completamente. Ahí lo pueden ver, craqueado, colapsado. Ya aquí está derretido. Ahí lo pueden ver. No hay nada más que buscar. Ahí tienes todo el misfire. Y ese es todo el problema. Vamos a dar un poquito más para que lo puedan ver. Ahí está, miren cómo está. Derretido, super mega derretido. Wow. Bendito, mucho hace que corre, caramba. Ok, eso crea back pressure, que es lo que le expliqué no hace mucho en otro vehículo. Eso crea back pressure y ahí está el fallo de cilindro. El tipo, pues, él la compró cómoda, la compró bien. Eso hizo tremendo negocio. Porque ahora mismo este vehículo se arregla el catalítico y tiene vehículo para largo rato. Porque entiendo que ya repararon, le pusieron valve cover nuevo. Hicieron muchas cositas aquí aparentemente. El motor se ve súper limpio. Eso puede ser que ya hayan reparado el motor. Tal vez dañó el motor por eso mismo, por el catalítico. Nadie se tomó el momento para verificarlo antes de montar el nuevo motor o reparar el motor, y ya iba por el mismo camino. Lo iba a dañar completamente. Así que ya ustedes ven, mi gente, el escáner nunca nos dijo que había problemas en el catalítico. Se le hizo pruebas de humo para verificar si había algo filtrando en la araña. No se encontró absolutamente nada. Basado en la experiencia y esos back pressures que ya yo conozco, ahí estaba. No hay nada más que buscar. Ya está arreglada. Se acabó. Ya arreglamos las luces, arreglamos el fallo y ya quedó ready. Ya ustedes ven, mi gente, lo importante de un diagnóstico certero de primera. Buena compra. Olvídate lo que haya pasado, no tiene absolutamente nada. Catalítico y vámonos. Mi gente, se les quiere un mundo. Gracias por quererme tanto, gracias por seguirme, gracias por referirme a tanta gente. Seguimos full, dando citas y seguimos diagnosticando. Se les quiere un mundo. GTEC Auto. Los sigo viendo por ahí en la semana, ¿ok? Un fuerte abrazo. Bye bye.